so Pohnpei wow kisunan kan kunanan kan yeko wow choro rang sakal macam kopna koryang kopna speaker and legislature sound kopung labalabakan nan banyan chia momod so government o John Pohnpei sak pecawan luka kuburan kora song nan sakal macam Rahnwet. Ngay sarli Nicholas maban pecawan kalile kukuburakan au tabain sakal macam Rahnwet. O iya cara labain sakal macam kan kayo kasarawi and backup generator and P6AH radio Koreaw tokain sila kapin salet so mga COVID ay saktuaw o kasulo sakal macam masanlangan Pohnpei. Rong sang kolonia wain Pohnpei ni June riyay sa Klimawan barya katriyay sa kayo Pohnpei Public Broadcasting Corporation te P6AH radio pajoyangan nan kasaraw eo ang backup generator me santier o yetato. Backup generator watch pan pajawan tato kan saukan melian NPUC pan kin kokun kulla. Nituan taman sansan me backup generator watch awya wanan lauten palian region Pohnpei ang melen ni an saukarwaro te emergency kan magun rasang malapit. Halaltaan and backup generator watch sang nistawasakan ho kawit uchuch and option kopna ho legislature and Pohnpei. Nan programan kasarawat the Honorable Steve Gatuan, Acting Speaker and Legislature Kaisak, Pachawan Muyayo Sakarata o Pachawan. Anso magoyang iyay, pero libin na niyang kadyang Sakarata ang kayo niyo wawalapkan. Nagdiyangan mo, alal, wangki. Kalatin Pohnpei o molang wawang Pohnpei. Yang sa water wangki kapnan ngayon Pohnpei. Wangki taraptarkan na yung kadyang kaya, taraptan treasury, Department of Public Safety. There will be one commissioner in the broadcast. One will be chairman and board, vice chairman. One will be a senator. There supplement karnagan yang kajian kay tutukin Rahnwet. O melel Israel kan utan uya lifeline in broadcast melel from the tongkan. So the may lalapot uko tama na uy ko pa nito bacon koporokol ki orang kakaleti kakak kapilwa ng rail kan wasakan koros Pohnpei kan kaso sebab Pohnpei suwatay na ikan Pohnpei yang Senator Walter na yung katyan sa program meron ng William T. Legislature o meron uyat katun ang grupo na MLL Broadcast Commissioner ay nanensansal tirtakan na niya ang kaliyang broadcast. Agataman tong yan yang sunita din kapaya na legislature o wananso may patuan uya chairman in public work o Philippine patuan uya oversight authority o ang kaluwat. Sang nananso walil to Rahnwet sungan kapalkan mamiya, sungan kahirtakan makakan miya. Kirakan makin parata. Kasansal mo Rahnwet lep-lepen kakalang mo katayoy. Kung nang wiyatan kapuluway Rongen Pohnpei. Kaya nanan taysang kamen men maskaw kinay. Rahnwet internet aramas pilkak access sa Pohnpei radio o Israel kan men Pohnpei kan ipat-pator mas ligin Pohnpei niya bilangan siya may yung senator na solar yang ipat-pator ligayo mura na next session prabil message iya
o kakam nga ki tatongkan uyawin ng legislature. Pero songon momon accessibility information magatrail supplement din nan mo technology Enen kairtan niya trail ban accept na technology miya puan kak katayala wiya pantato kaya jo technology bilkin kaleta kapalkan melal if you use it in the wrong way use it in the right way technology toward information wiya me ko human kakairtaramas kare ikamelala me to Tokyo me miya dan submitted broadcast so we have never tuned like up the Polki. Yet we are then don't be me submitted public broadcasting the way public information on Irakan forest some mela on time social by Rahnwet COVID-19 o so on public information kan makonangan wiyawi na way pa konang and we will patawan pilkatungi na tama ka tayo liw kita na Rahnwet na backup generator na we are in addition to the toolbox when gak elayang ngilan Pohnpei to the voice of Pohnpei daging oa kunla wagi karapakan makaiti kan broadcast tayo may batuan me nakapanagis na iya katapan backup generator trigger taka PUC bangko may nabilsansal me sto sakan bil tangatam rebil rong radio o Israel kan me patpaton itagakan rebil sudo usam PUC o melal Israel kan me utan tosang nang wasahan kuson kan medyo access internet medyo kan lang TV yay radio wat dangilan broadcast wat maganagis kotokay rayta na katrail to kotokay katrail pa na katrailan kak ran bilkab yang wewe kita me uyawi nan Pohnpei wat nan state wat nan kam taga kapatapatin na pasam wat o mas ligan Pohnpei Are sa kumay tatok nalilinan kapangaki o kapangkiyam commissioner tok mau sa bumumi tongkan ibilman kamunga kumay walang mo wasanga kan magmay bangka improve na may niyan tatok magmay pinansiya magmay tay target tama niya magmay nansiya wasanga kan magmangka kan improve sa bulmatay station wat ako tayo wan lang mo wag aramas ko poroporkin ko tayo mele broadcast wat ong kabuluan public information amoy ni imawat may manyang kapatagi yang oti yang ki ay kamel magkapna pan kaya sa mga tayo sa kartan pang yaw Rahnwet o ibatuan may sungo kit ka na batuban ibilmen and bisanjal na ibil kabungkiyang kabana bukay siyang sugaros pag malawlaw kabana kin ting katila legislature puan kap and tuwang kit uliya tayo kan may naansume kabana kin katop yay ansume kan wiya sa kulma state of the state remawat wiya bil monumentous occasion on legislature kusen kak kasamo kamna kusen kak katri tamasani irakan nakan kakatre nan pungan legislature o opsin kapna iwasan nakan sungtok kana asam bangkak independent ite o git masani o songan kilang iwasan sa bangkak kana kwaliwi kana kakawali aramas kemen na kanyang karupan ng radio Rahnwet. Are ikabingkiyang kabina o ibetong kamelem may kabina ban sudah parang kay ban patawan na top happy belated birthday Mr. Kong. Koryawan sa karata
sang sabolman Pohnpei Kopna, the Honorable Reed P. Oliver, o Epachawan. Kalanganan tayo na leon ke pinsamay te owan kan madaling itungol sa karatan wow kabatabat kajen sa karatan wow kon me lapoy potar moy batuan wan kita matal court kapal matal lapalap korus nan talien tiyak pumotso o government batu ito masaksiyat Purisa wasin Rahnwet itungol wow saan ko Tigan Santiago Honorable Speaker Speaker Edwin Honorable Senator Jason Walter Chairman in Pohnpei Public Broadcasting Corporation Board Member kan Karosnan sa Pulmatay Pohnpei Broadcasting Corporation karakterin kalian moni karakterin kalian kakela ko sunnet o kolo-kolo na kagan way P6H Commissioner John Tatakan na bilyang pateng wasak si Rahnwet Pinay o Kral Chorus itong alwaban ko puran chorus kayo imen patron pateng Honorable Speaker Edwin Obiluya Kata Melil Kapengang Commissioner o Pohnpei Broadcasting Corporation Board Tuwan ko santin tatongkan ya kakmukmukit ko to Sangir ranchi ko lalito Rahnwet Buena papali Naging kak katok-katoknya Om John Way Mepita rong ko siyang palakan Leleng yang siya Karwarun mekot ananen daleng way Burin siya wasin Rahnwet Ibig chungalen kaya siya wow In patroon patron Speaker William C. Of Singapore Executive Branch Piluya Kapengwet Belen Ong Sabul Matay Legislature in Pohnpei Kuirail maging kachin kamana Kachin kawit ng uutung Sabul Matay Kagkaginsin Kami sansal Ngun Puratay Yeyi backup generator yu Entertainment na PUC Panpilkun Apanan ko siyang palakan May panananat piwang John Way Pilela Ligin Kagan Pohnpei kan When kak kadese o saga-sagar Kupurakan Temenemen John Way Only wrong ko siyang palakan Melen mepita Kirayap karwaru Erima Radio kan Nanstosa kan Tinijen tasakan Bigtang kakuye Memor Ikaparapar me P6AH Utan Bigtang kakta-tatar Tepil kapkapul Rong ko siyang palpukat Kuya kisen sa Pulmatay Men Perere Ong sa Pulmatay Yeyasin Way Dahil kat-kat na show you me Kabin sa late COVID-19 Kuya mugitlat Karam O Kasaru-waru kay Kay tekin chong try Absam tato ko Ergisen mapukat Ong ni Ellen Terere Aksay bilanane Wrong and piluya basically O uya Patbato to gat-gat Nandiyan pasakan Melen Iwew kalap to kupur Utailen kap mangi pene Tiro ko sampalkan me Buyawi Tiro ko sampalkan me Tan mukit to Utailen kap kau na bata Itungalen ki ang mau Yan pura yang kalupo O ujung tane speaker Absent pil nasa niyata Nan pesong-song pukat chorus Niyata nan siyang apali Kapinsalet COVID-19 Autan sense maginana Nan katawagan Rahnwet sa sansal me Nan sense me Miye Dahil kasi napaliya Sang nikawikan e miye E patosang nan sense me Rar Riau point silu 10 million Riau point silu O sang ni wewe benekan me Legislature o Opsing Cabinet Katiyang tapatoyan may siyang nayo Lalazon Rahnwet Ananapen robot pukat and pilsangsan Ibiltungalan kaya siya umao Pwede Direktorin Kemtaan kalian moni Direktorin nate
yang kajeng jailo dame sansal en kak mi robot bukat en kak pil kat padot lang sabon majay pinin ko kusunit kay sa ganton pe when kak pil sansal accountability o transparency sa sabon majay tato eri niya dahil kat pa na pag dahil kak kasarawi misinwat ikababar kibe soto tugusyo soto mekot soto anane liu sang toror lekin eban kak poita makubora tayo soto tanuto eru poegi kuburen minimin eu pene o kacang-cang dahil kat lale an ranakan kat to tepat to sang mas ay kabar-bar kin ye ujutan sapol sa ito e tumal kapungen Rusia nakat Rahnwet pen kak pilkiyang wawiyo kan ngan pen tatakot o e tumal kaping mulitak melin on V6AH board commissioner turun tatakan o pilpinini nagnutungang rail kan nan sapol mumain damay tumal what the talk eat kali executive branch baca mumain yang lagi sapol bancay winning focus in kay sa ganton kan mo ye tututak ninlam kay dekin tutak chalalot abatan chamachang tabasan tamang tan ka tineu ku kana when ka pilutung program pe kan betan so che kay dekin chamet apil kan patuoy mur patuoy nan tar ayay met may tan patuoy mulyan dikit kan chorus o bil kabrayem congratulations dong tatag mo poita o tay din ka tineu pene o katwoy mo erere chumal sa Karyawan sa pagmachay Rahnwet niya ito kan sila muni en kapinsalet sa mga COVID sa tuwang. Pwede makin pachawan na palito kan sila muni en kapinsalet sa mga COVID sa tuwang. Med pachawan sa barako ay pakan may ray na ramasakan makakaryang kachki. Te pachawan to kan sila kapinsalet sa mga COVID sa tuwang. Sang sampare sa kwan pachota. On pilpachawan sansan may railiya kan milisayan, so jaka yang kach kita pachawan ala tokain sila watch. Tokain sila kabin saleta so mga COVID saktuaw, pachpachota ni Publical Palvarian Monunian Pohnpei o ni Dispensarian Kolonya. Panian Publical kin pachawan pachitak lakwalu ni Maysang leklak imaw ni Saujik sang niyot, len niyalan. Haramas Koros naman yang kachikita bacawan to kan sila kabin saleta so mga COVID saktuaw, nananana o te tatarapaman to kapan pachota. To kan sila kabin saleta so mga COVID saktuawat, kinuyaw nipa o anpil pachawan sansal. Meranwat kichay sa palman kuwaniyan sila riyaw e motel na vaccine o e chansan. Moderna vaccine kin pachota pakriyaw nanrailan rariyay sa kwalunan punga o chansan kin pachota pakewcha. Sang nakawaitan kanyan US Central for Disease Control uniyan sila kabin saleta sa mga COVID saktuaw. Socho kapar o apol karara patpacho ni percent tuway sa kayo poncheo. Non-robot maging pachota sa Ambanyan Pohnpei State Vaccine Administration. Kasaleta malalata ni Churya sa kwaluan barya batriya sa kayo, Raila Ramas. En Pohnpei kan makachkiya at pachawan at kapan silasin. En kapinsaleta sa mga COVID saktuaw, Raila Ramas. Nen walikot 50 kwalman may pachpacho ni percent wali saktuaw. Kaya man tok the primary dose and Moderna Raila Ramas walukut may pachpachan percent by saksilo Koryawan tok Raila Ramas isukat 5 kisiyakan 5 may pachpachan percent lisak 1 o irail makanakalak to kan sila Moderna o Chansan irail Ramas wanakut Koryak walman may pachpachan percent by sak 1 Rahnwet Pohnpei pachawan sa palman kay Wuni and Moderna tuwag ko riyabu kalimay sa kwano o Chansan kut tuwag ko alisa. O kain saklaan sa palman chay Rahnwet chay Ranmasan langan Pohnpei ulan pamimi ni Peach
Tayo point siluklak 5 minit 5 kisu 5 umalangat kami minit bicheo point siluklak isak riyaw minit 5 tuwaw moran sawas ulal kami minit bichriyaw point siluklak 1 minit 5 tuwaw min sauchik o umalangat kami minit bicheo point tuwaw kulak isak minit 5 ni pong. Rahnwet ang kami mi panamasan inat 5 lele isak 5 iloklokan pay na kami minipit tayo len 5 pan tabakin o pangkak niya marmarakan kachaw ni sauchik len ran ko na pan kami mi panamasan inat isak 5 lele isak 5 iloklokan pay na kami minipit tayo len 5 pan tabakin o pangkak niya marmarakan kachaw. Walang renaya mi minitikri Wanisak 5, walang Rahnwet 3 minutes crazy sa payo. Wan sasongan ka siya mamoratinan sa pangwat. Mimini insis kriya isak 0.5 sak 5. Pohnpei panrasang kachpin clock 1 minutes 5 sak 5 nin sauchik o panprong salang kachpin clock 1 minutes isak payo ni may sangan lakap. Main ko yung natsakan autapan sa palmatya yung Rahnwet. Kalanin kupran kores o kasalega.